Security amana kana kana ki macha masuno swai lam helise Deepak na kaka aikhoi Robert ki mama na bangak tani ma bole hobra le hobani birthday ma chani haibani noi di chaloi dro aikhoi di chaloi kaka mam do na jage hoi loiraga thokjara ani ngai hak ngai ro ko manung de changsiro yani kaka aikhoi swai de dum ngai jarage o phare ngai ro ko kaka hoi mu changage hoi kaka asumna security ani du su changkhre moi ani du hek changkhibaga Deepak tu Nelson gi manakta prap changlai haisak si drbo nangba ayo siba makti si hodre Sandeep na ibo nang amako hojiki dubu siram moidraba Nelson khanglaw lawrei siba makti si hodre hayadana Deepak na tapna ngam basai da bai waraba nang Sandeep na nang siba si da bai wana tine thabak se loina ne tawrise masi gi huisidi Robert tu ta dana thogla adi kamai tongni magi minai ani du su yoramadi Nelson na hoi mai ta duro magi kana somda leiraga Deepak na nang wal kari duna kari dana buna ha hui hi ka duna somda leiraga Nelson makok to holi yari chalase amuk thorani Sandeep na ngasai dei mana mathau leitena phaklang ka dana leire aduga hojikta irem lemna chatlasi kai adudi laikhisiro ha laikhisira ba yare he noi ni gi marido matang am chade chaslo ahum do Robert hoy gi yum adwai dagi khara chathoklaga tomthin da call tawi hello Deepak na prem sunoi ta leibra leitiye lakminaro moi raida hoi laage asumna call du thamna khre tomthin su prem haururaga pulap lakminare Prem gari thawna ahum do pulap leire habra leire habini pulap ani do Deepak hoina leiri ba adwai do yoksilak lami tomthin na bai Deepak na somdala obai kamai tawrage paudi chumti chume tomthin na oh yam phare ado thabak se hojik pangthokpadi yade minute khara hingjaki sano asi hairaga tomthin do akhaba minok ama noglai Prem na kaino amasina suktoisina Sandeep na ho haiman sing mandana pasing thoiba Nelson na ngasi ne mamai kai ba mi khara yauni se Sandeep na hare nang na phubai wakhal da khalo mi na purak pai di sugan khalu no Nelson na ngasi ne Robert Hart Prabhu imana boy na hatokani ko Hatpiro challenge tawse su yaye aikhoi di anybody welcome ne Nelson na minai nangga siro he ase hairaga Sandeep ki matungda khongpakna tikhatana kawi Sandeep su khara chathoklaga uppaga tai phuk haugatlaga Nelson da amuk mamai da kinna thinjili Nelson su hande ani du hekta lambi mayai du da funarai marup ahum du su kanna khamna ba honari adubu moi ahumna khambagi mawalo bi bajat late ani do kanna phunari ngai marak tu da Robert ki gari thaudorak padu Prem na ure Prem khanari ba ani du da onsilaga bye to omino ani ba Robert hoi lai ba magi gari ni base funaram ba ani du Robert hoi la e ta ba du da funa baga do lepaga hoi mai haidabi soroki matai oirapna marum khara oiba aduaida marup ahum ga do kauram dabi hekta chensin ki ani do ka chindu da konaraga lei ahum du se chensila e Deepak na hero na tra phunara kodana hui sing se kiri raba lao sangbige lao me ai sangbige Nelson ga Sandeep ka do ngasai da gi phunaru ba makai phunaraga hojikta yamna nuksina bagi mawongda konaraga ki bewana te sak moina aikhoi ukradi aikhoi gi plan khudingmak loina fail oirani Prem na yam nusinai ko yam chakchai ko konaraga ga lei ko ai sum to konbiyo Nelson na nangdi natu do kolalu jo ho itu to leiradi noida kamta hairui leitabaini hairise khangbire ko Nelson na sorok tere kaino angau bi ma pharu jo adu ko lhalo aikhoi di sangdrabado
प्रेम सो हनबा लेते नोई ऐसे असेंग ममरुप ने खलबदी अमता फाबिरोदना नेल्सन ना ngamjade kaiya ngamdabaga yaroi Deepak na as amta tumi leyu ba ko kasiloi ngawre horen kari toksige di khanade Tomthin na bai aidi Robert bu ikhut sepe na hatba pame Deepak na madu yade bai aikoi hojik atumma tawba yaroi tungda khudong thiba soidna lakani bai aidi mabu ikhut sepe na hatkani noi hangi so halamo nade bai adumna lana khangano moidi sanga chawo mine Robert pudi sikrani phare tungda mapa MLA sina soitana laman singa kani ye maduda aikoi ne kibagi wabudi nade ima baba gi su khara khalo ima baba gi ne haibada nangna tana kana bulege nangna haidu su lanbadi nade bai adubu matamduda aina wakibada moidu su chapchana phangan ba pame Sandeep na bai nang wakal do mutadi fatho Prem na bai Deepak Sandeep na suhairi nang amtadi fatho Tomthin do ngai hak tumin na lei hoi phare se bai nuina to sha habido ayarage adubu ai ngasi gi nimisida mabuloshin bai bisidi ai gi lengdra ba wasakni Nelson na okay makhata ba ai loi singe se lao Deepak na ngasai gi type da wale ta ba dumai na tawdira ba Nelson na chala da hau khrubu du puthuk da na sungang kanu ko tungda la ka da gi wa khana se Deepak na hoi ai di baba oi jarage Nelson na ai wa gi tawse asam na mama na ba sing du da Nelson na wa kaya ma hairami Sandeep na good idea Prem na nere Tomthin na hoi atuna phari bai Deepak na yong mai chapagi wafam di toksi ko Nelson na karai digi yong mai chapano Robert ma mai ne chaptu se Deepak na aduri lao chale se ngang dana le no Nelson na okay let's go brother asam na mayam do Robert ki gari matung da tapna inara I Robert hoisu aikhoi di phawrabani ipa MLA ni kanamtana kari su tawbonga moi haibagi matagum security ka pubiba ja nate magi mamanaba ani duga pulap langminai Nelson na security ka su pudi pangmoi changdo ngasidi nang nungai ni tana Sandeep na nungbu nungai bide daidi Nelson na adudi nang so moi ka pulap hatbirani moi dang sibada nungai biroi da bo iragana Sandeep to Nelson ga onsen na batan duna wa makha tarudre tumina adum leire asam na Robert hoi ki matung sum inarak bana birthday mafam su yaure Robert hoi su gari do khamlam laga manung de changkhre Tomthin hoi ti mi lai ta batan ja ngai duna leiri Nelson isai ngang laga mamal yam la pun se sana pot ne khan ganu Asaw pare handog lo Nung si bao tam lage La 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 Nelson do moy na lairiba mafam dudagi khara lapna uppaga tai fuk haugatlaga nangi do situra ha napa to iraba Deepak na machin do meli hai tumi leyu minai Nelson na yare mapunang so mayam do amok tumin lainai kanam khumbirak tabaduda Nelson sa tumin na laikre marup singdo ngaihak lomlaba matung mi laitaba tanja yenglaga tapna thoglai Nelson na hey noyong ko si yoradi aigi thabak ni asi hairaga Robert hogi gari lairiba adomda laklami atai marup singdu su Nelson do mathong ja de khangmana adum inaraklami marup manga du changduna Robert hogi gari do break thadali loiraduna Deepak na si yoradi hanagi mafam da mulum mursla Sandeep na okay asam na marup singdo hanagi mafam du da amuk lumduna lei Robert hoi tholak pangairi mama mapa singdu su birthday chatlina adum khanduna lei nungdangi pung 12 tarakpa aduaini Robert
निक्सन अमदि विल्सन अहुमदु यु अरेखे ngauraga masadu phere phere hairaga thoglai moigi gari tamna laklaga kakhatpa ngamboi ngamdaboi tapna tapna kakhali tawriba singdu marup manga duna su uribani moisu Robert hoiki matungda inarai asum lakpana ili hoi adwa yoraklami angakpani isor magi nongdamsu ili hoigi thongal mapa yobaga Robert hoidu gari amaga thainage tawbada break tu phaba yadabadagi ili hoigi thongal chap chana accident thoklami atopa gari dusu hinglaroi khanbana karisu hairam dabida chatkhre tungda lakliba marup sing dusu gari du sat khami kanamta leitaba tanja oibana marup sing dusu kumtharaga yengi tomthin ngasai dagi wa nganglam dabadu hojikta mamittagi mapi ira chelaga kapthorai ile ngasidi ikut magna natrabasu nangi laman kumba phangle nangbu mukta di halakko ba imisipina amukta yengjakige nangbu inushi hakidaine aibu thomoi sene nushi rabadi aigi mitmangda amukta di lekku nang minushi khamande ko tomthin na hauna kaplakpaduda marup atai du yararoi khangmana tomthin gi makhutu chingaga gari da hapchalaga gari du kanna thaurai sandipna bai kapkono hojikti mi hatpa magisu matam yoriduna chakhrabani kem khaluranu wa tomthin kappaga thamoi singna nungsiruba oibana mabu inaktagi lapthokhaninde punsi chupa inakta thamki khanki adubu khaluba punamak tayonare tomthin gi mataududa marup mari du su nungaitre tomthin bu themjin birami ngaihak leiraba matung tomthin na prem bu thinbiram laba matung ma samayum yorakle ahum du su mayum chatnakhre rani na haima icha hale edana hoima ranjit na pare chango potharuro aidi kari tawrurabano na khalurabani koiman basida hoi baba ai potharurage asomna tomthin chu changkhre rani ga ranjit ka su moigi ka da changkhre asomna numituma haukhre mathangi numitni nongan badadi Robert Nixon amadi Wilson moi ahum sibagi pauna newspaper tu pek thali gari accident ni haiduna kanamtana kemta haina khidre mapa MLA su accident ni khanduna karisu hairudre tomthin hoisu school karai Robert hoigi party leitrabanina moisu wai ama sangle paudu Susitra hoisu tarami class manungdani tomthinna baidiba nangdi susiga pau phawna draba phawna ki da bai nani school da una kibudu dei hena tomthinna amdo una birugera yare bai ai kono unarage bel sutarani asomna class so haukhre matamde sum haukibana tomthin hoigi 12 exam su loikhre Deepak su Susitra da pau phaurudre hayengwai matik charaga phajana maga phajana pau phaunaragi khali susisu adu mangai kari su hairudre asamna chahi nipalgi matung marup manga du punna conference piraga wari sanarami Nelson na nungari bana tromayambo Deepak na nungari aina buwa bra atai sidi khangde ko tomthin na nungari haiba tabani bai Nelson na nungai jadi kaino nangna bo DC oiraga nungari doisi kanano tomthin nok fet tawraga as pele da ko Nelson na pen kinu Sandip na Nelson nushira ibani na hamu khana dana punkibado prem peri tawraga adumaina imota narakanu ko thamoi se pu bangam de Nelson su kappaga nang taro ai suni ne na hawai gi matam do amu hala roi ko school ga chani ngai da moi ahum gi mawong du da Deepak ka Sandip ka do nok laga ho yare swai da nupi gaina badong no kapa no prem na kana de se horen ni shopping chalu se punsi se nungai ba phangdana lu shinkrani tomthin na army oira dubu
अदुदे हेना करी मु नुंगाई खिगे हाइनो प्रेमना यारे हे नंगसु दीपकना अदुनि हाइसे यारे ओजा नंगसु खंगे एसाइनबु याम वाबा सारकनो वादबो इनो वाद्रे दीपकना नंगना गई वारी बहा आर्मीनबु पक्तेको अमसिसु अंगकपनि कोक्ता सिगा मथोंग जादिबु खुसादा सिगा साइंटिस्ट ओइरिगे नेल्सन ना अइगोन अमुक ताराबा तोमथिन यारेसे होरेंदी शॉपिंग चलुसे मरीदो पुलपना अखोइदी येस लाक्तने असमना मयाम दु पुंग अनि तारकबा अदुवाइदा पुलप शॉपिंग तौबा लाई प्रेमना तोमथिन मथक्ते यंगसलाओ तोमथिनना होय बाय अनि दु मथक्ते काखलकलमी अहुमदुना मखादा लेहौरे दीपकना बा नैरे सि कलर सिदे असी हाइरगा तुंगदा हाइफेट हनबदा मी अमदा थिंगजिली नुपी अमना नमितु तांगब्रा दीपकना ना नंग नुपी अदुना दा दीपक सुसिता नत्रो मानी दा दीपक अनि दो हराउबगी मिनोका लोइनना वारी वताई सानरी नुंगाइरिब्रा सुसित्राना नुंगाइरि हाइबा ताबने मी अमना मिराइ बिरम हाइबसे कयाम वाय हाइबदो मसादुनदि खंबिदबने अइदि कनादसु मिराइ किदेना सुसित्राना नचिन्थिगनो अचुम चुम्बा हाइनसे नंगना मिराइ रंबि लेरांदो ngasisu nangmu ngairibane nangnadi khanglamoi dupana khoidi migi awhaba khangdabane aina leirang mahapu mirai kidiye ngasisu mabu nungsiri adudi hayo karigino leirang mahaka nongmata paw phawnagi khanjiba angakpani nupana khoki pukchelse ngaktabasu ngamde nanak nakna saling ai matamdana nungsiba saba lapthokragana लेरांग दुबु हन्ना फावो येंबिदबा इनाक नकना सालंबि लेरांग दो अइना काउखिबा लैतिए हयेंग लेरांग दुना मपुंग फारबा मतमदा माबु लौसिंगे खनखिबने अदुबो लेरांग महकना नुसिबिरमद्रगदि अइना करि तौरुने नचिन थिगनो हनुबा हाइबा यारेना पंगाई हाइरकनो ब्लता इ हाइगरकनी दीपक नोकलगा हाइमा थाइनगी सोनोदो हलमद्रिदना सिदे हेले दुम हेंजलमेने एदी नंग काउद्रिको ngasisu nangi nungsibadi thamoi nungda lengdana lairiye susitra kappaga ainadi nang kauramani na khanbra ha khanbra ba punsi sidane nupa sukamna koirakbase nangda nungsibu yaukti khangaba punsi gi aroi nungsibu oigi khankhibane Deepak noklaga ho yare sono sidiba aisu nangbu kaudri ngasima chalasiro hekta noina padoga hek chalo kaini ge sidia nupa yam thokpa sarkano pakti haisini Deepak na asengbani haise ai hojikti thabak su tawre nangal hongbu su yare aduna aikhoi yumda going tawr saiba Susitra hojikta da noklaga yare yare leisabi sa matam khara oijakige noyumdaga laadi kanana khangni thine tobibusu sidana tana Deepak na sidana tana kadoraba hojik se ningtham thane ngadana hawatpaga aingam jaroi kaya ningi baduna sum mau eradi wai taiba duk thaba ngadana hawata yaroidana wah point di set le nangsu asi hairaga ani do pulap nokminai ani do nanga saidagi tawridu Dolly Pinky tanu amadi sinthoina su uribani Dolly na da Deepak yam phajarame ko Deepak na haima no you are right aikhoi party na bu tongan jakadro chumine duso nupe singdu Deepak ka wari saraga laibaduda marup atai dusu ure mathakta kakiba ani dusu kumtharakpaduda ure nupa singdusu moina lairiba adomda changlai moi changlakpa ubada tanuna waima da prem my crush nangshu prem noklaga au yawra I aiso
माय फ्यूचर वाइफ अनीदुगी वरीदुदा मयामदो पुलप नोकमिनै